¿Quieres mejorar la calidad de sonido en tu televisor? ¿Quieres escuchar con claridad los diálogos de tus series y películas? ¿Quieres escuchar tu música favorita de tu móvil en tu barra de sonido? ¿Quieres tener una experiencia de sonido de otra galaxia? No te pierdas este vídeo. ¡Vamos, vamos! Ignición. Esperemos que no se funda nada. ¿Has visto? Algún día te equivocarás y espero estar allí para verlo. ¡Arranca! La respuesta es no. Hay varios tipos de cables HDMI y cada uno tiene características específicas que determinan su capacidad y funcionalidades. En la siguiente tabla verás las diferentes versiones de cable HDMI. Aunque existen 5 tipos de conectores HDMI diferentes en el mercado, nos centraremos en el tipo de cable estándar HDMI, que apareció por primera vez en 2002. Desde entonces se ha ido mejorando con el tiempo. La última versión del estándar hasta la fecha es el HDMI 2.1. Aunque lleva tiempo entre nosotros, son múltiples las ventajas con respecto a la versión anterior 2.0 que van más allá de la simple mejora en la velocidad, pasando de los 18 GB a unos considerables 48 GB, que además permite múltiples nuevas funcionalidades. Es importante tener en cuenta que en muchos casos la elección del cable HDMI dependerá de las necesidades específicas de tu dispositivo y del tipo de contenido que estés reproduciendo. Si estás utilizando un televisor 4K con HDR, por ejemplo, es recomendable utilizar un cable HDMI 2.0 o superior 2.1 para aprovechar al máximo esas características. Los cables HDMI forman parte de nuestra vida cotidiana, conectando todo tipo de dispositivos multimedia como televisores 4K, monitores, proyectores, sistemas de sonido, móviles, reproductores Blu-ray y videoconsolas. Sin embargo, si queremos sacar todo el partido de nuestros dispositivos, nos tocará renovar los cables. Esto implica comprar nuevos cables compatibles con HDMI 2.0 o 2.1. Y para garantizar que cumplen con los requisitos mínimos, existe el HDMI Forum, que ha establecido desde el 2020 una nueva etiqueta que deberán tener todos los fabricantes de cables HDMI que pretendan contar con la certificación Cable HDMI Ultra High Speed. Como podemos ver en las imágenes, la etiqueta tiene un logotipo con un holograma que se acompaña de un código QR y un número de identificación que acompañarán al consumidor a consultar en una base de datos online oficial acerca de si el cable está realmente certificado o se trata de un modelo que no cuente con este sello oficial. Es decir, si nuestro cable cuenta con esta etiqueta, debería soportar sin problemas todas las funcionalidades del estándar como vídeos 4K y 8K. ¿Qué son las siglas EARC? EARC, del inglés traducido al castellano, significa Canal de Retorno de Audio Mejorado. EARC es una tecnología que se utiliza en conexiones HDMI y tiene como objeto mejorar la transmisión de audio de alta calidad entre dispositivos compatibles. El canal de retorno de audio conocido como ARC nos permitía que un televisor enviara el audio de nuevo a una barra de sonido o receptor de audio-vídeo sin la necesidad de un cable de audio adicional. Esto facilita la conexión de dispositivos como reproductores de Blu-ray, consolas de juegos y decodificadores directamente al televisor y luego envía el audio de vuelta al sistema de sonido a través de un solo cable HDMI. Con EARC se mejoran las capacidades de ARC al proporcionar un mayor ancho de banda y soporte para formatos de audio de alta resolución como son Dolby Atmos y DTS-X. En definitiva, para aprovechar las capacidades de EARC es necesario que tanto el televisor como el dispositivo de audio al que está conectado sean compatibles con esta tecnología. Es importante verificar las especificaciones de los dispositivos y utilizar cables HDMI 2.1 de alta velocidad para garantizar un rendimiento óptimo. Se denomina Q-Symphony simplemente a la suma del sonido de los altavoces de los televisores y barras de sonido Samsung que dispongan de esta característica en los modelos del 2021 hasta el 2024.
El Space Fit Sound hace que el sonido se adapte a cualquier espacio gracias a los sensores del televisor. Dolby Atmos es una tecnología de audio envolvente desarrollada por Laboratorios Dolby que lleva la experiencia auditiva a un nivel más inmersivo y tridimensional. Dolby Atmos se ha convertido en un estándar en la industria del entretenimiento y se utiliza comúnmente en películas, programas de televisión, videojuegos y transmisiones de música. También está disponible en sistemas de cine en casa y en algunos dispositivos móviles. A diferencia de los sistemas de sonido envolvente tradicionales que se basan en canales de audio específicos como 5.1 o 7.1, Dolby Atmos utiliza objetos de audio y permite a los creadores de contenido colocar sonidos en un espacio tridimensional, proporcionando una experiencia más realista y envolvente. Aunque la configuración ideal incluye altavoces de techo y altavoces de altura, Dolby Atmos es adaptable a una variedad de configuraciones de altavoces, incluidas barras de sonido y sistemas de cine en casa más simples. El amplificador de voz activo ajusta el volumen potenciando la claridad de los diálogos cuando detecta un ruido constante. Sonido adaptativo es cuando los diálogos se diferencian del sonido ambiente para tener mayor claridad de audio aun cuando el volumen está bajo. Al elegir modo Gain Pro, conectando una videoconsola, la barra de sonido la detecta automáticamente y obtendrás un sonido potente e inmersivo sin necesidad de ajustes adicionales. Utiliza el mando a distancia de tu televisor para apagar y encender la barra de sonido y televisor conjuntamente. Las barras de sonido de Samsung son compatibles con los dispositivos Apple. El primer Dolby Atmos inalámbrico del mundo, un sonido envolvente sin necesidad de cables. También tienes la posibilidad de emparejar las barras de sonido con tu asistente de voz favorito, Google Assistant, con Alexa o con la app SmartThings. Con el Tap Sound podrás disfrutar de tu música cuando más te apetezca. Cuando estés escuchando tus canciones favoritas en tu teléfono, tan solo tendrás que darle un toque a tu barra de sonido. Otra de las cosas que puedes hacer con tu barra de sonido es enlazar tu teléfono móvil mediante Bluetooth para escuchar tu música favorita, archivos MP3, lista de Spotify, YouTube Music, Apple Music o tus emisoras de radio favoritas. Incluso usar tu nuevo gestor musical Roon. A continuación, te mencionaré las ventajas de tener una barra de sonido con Q-Symphony de la marca Samsung. En mi caso, usaré el modelo HW950 del 2021, que cuenta nada más ni nada menos que con 616 vatios, repartidos en 22 altavoces. Con 11.1.4 canales, este modelo también dispone de Q-Symphony, AVA, Space Fit Sound, altavoces traseros y todo lo que le puedas pedir a una barra de sonido. Dolby Digital es una tecnología de codificación de audio desarrollada por Laboratorios Dolby. Es uno de los formatos de audio más utilizados en la industria del entretenimiento, especialmente en el cine, la televisión y el contenido de audio para el hogar. En los modelos de la serie C y B podemos disfrutar de la tecnología Dolby Digital y, aunque todos los modelos suenan muy bien, si eres un poco exigente con la calidad de sonido, mi recomendación, si quieres, es que elijas el modelo HWB650C. Es a partir de la serie Q y la S donde nos encontramos con el Dolby Atmos, pero además con la excepción de los modelos Q60C y Q600C, el resto de modelos Q800C, Q930C, Q990C y toda la serie S disponen del primer Dolby Atmos inalámbrico del mundo con sonido envolvente sin necesidad de cable. Y aunque todos los modelos suenan muy bien y cuentan con un diseño minuciosamente cuidado, si eres un poco exigente con la calidad de sonido, mi recomendación, si quieres, es que elijas a partir del modelo HWQ800C. Todos los modelos de la serie Q incluyen un subwoofer inalámbrico, solo necesitarás enchufarlo a una toma de corriente.
Además, los modelos HWQ930C y los HWQ990C incluyen altavoces traseros que se conectan únicamente a la corriente y de forma inalámbrica con la barra de sonido, generando un sonido tridimensional con un asombroso realismo para que disfrutes de tus películas como si estuvieras en el cine. Si eres de los que cuentan con poco espacio pero quieres la máxima calidad, dispones de los modelos de la serie S. Recuerda, solo las barras de sonido de la serie Q y S disponen del sistema Q-Symphony. Ahora veréis un corto donde podréis apreciar la diferencia con una barra de sonido Q-Symphony y sin Q-Symphony. Conectaremos nuestra barra de sonido a la corriente eléctrica y con un cable HDMI en el conector EARC de la barra. Con el otro extremo del cable HDMI lo conectaremos en el conector EARC del televisor. Si nuestra barra de sonido tiene subwoofer, simplemente lo conectaremos a una toma de corriente eléctrica y este se conectará inalámbricamente con la barra de sonido. En el caso de que tengamos los altavoces traseros, los conectaremos a la toma de corriente y estos también se conectarán inalámbricamente con la barra de sonido. Con el mando de la barra de sonido podemos subir o bajar los parámetros de ecualización de manera independiente de cada altavoz. Además, podemos emparejar de forma sencilla con nuestro teléfono móvil mediante el botón Pairing y controlar el volumen, si solamente queremos escuchar música sin encender nuestro televisor. Una vez tengamos todos los cables conectados a nuestra barra de sonido, utilizaremos el mando de nuestro televisor y accederemos al menú, pulsando el botón de la casita en el mando de nuestro televisor. Nos desplazaremos a la izquierda. Pulsando sobre configuración se nos abrirá el menú. Nos desplazaremos hacia abajo hasta llegar a sonido, donde seleccionaremos la salida de sonido. Y en el desplegable elegiremos la opción altavoces de televisión más AV Soundbar y, en mi caso, la Q950.
Nos desplazaremos a la izquierda hasta llegar a multimedia. Utilizaremos cursor abajo hasta llegar a configuración. Pulsando sobre configuración nos desplazaremos hacia la derecha hasta llegar a la rueda dentada y pulsaremos el botón OK del mando en toda la configuración. Se abrirá el menú. Nos desplazaremos hacia abajo hasta llegar a sonido, donde seleccionaremos salida de sonido. Y en el desplegable elegiremos la opción altavoces de televisión más AV Soundbar, en mi caso la Q930C. Gracias por haber visto el vídeo, dejad vuestros comentarios, si os ha gustado darle al like y nos vemos pronto en el siguiente vídeo.